teman-teman. Sekarang adalah tutorial cara upgrade SSD di laptop Lenovo ThinkPad X240 ya teman-teman. Untuk sekarang laptopnya masih menggunakan hard disk, jadi kita upgrade menjadi SSD. Ini kita upgrade di SSD. Ini namanya SSD SATA 2,5 inch dengan kapasitas 256 GB. Untuk mereknya bebas ya teman-teman, mau merek apapun. Teman-teman, kita cabut dulu baterainya. Ini baterai yang bisa dicabut ya. Lalu kita buka bautnya. Untuk seri X240 ini bautnya nggak bisa sampai dicopot gitu, cuman diputar kiri. Itu udah kebuka dah teman-teman. Kayak gini. Nah, semua. Oke. Lalu alat yang dibutuhkan ini ya. Ini apa? Alat pembuka casing. Ini bebas ya, mau bentuknya macam mana pun, yang penting tipis dan bahannya plastik supaya tidak konslet. SSD dan obeng kita cuma butuh 3 ini. Kita buka. Dan yang pastinya jangan yang tajam ya plastiknya. Titik barat. Salah X240 ini lewat dari kiri dia buka. Saya lupa juga. Oke, udah. Pelan-pelan ya. Jangan gini-gini kan ya. Oke, sip. Lalu seperti biasa, apapun pekerjaannya, kalau dari mesin pastikan semua baterai tercopot. Ini udah, karena laptop ini ada 2 baterai ya teman-teman, jadi kita buka lagi, dan ini baterai juga kita pastikan mati dulu. Oke. Untuk menghindari konslet, ini harddisknya ya, kita buka. Ada cuma satu baut aja di sini ya teman-teman. Oke, ini tinggal ditarik ya. Oke, lepas. Oke, lepas. Oke, ini hati-hati ya. Ini bisa dilepas, cuman untuk mempercepat pekerjaan enggak saya lepas. Jadi hati-hati ya. Ini kalau ketarik putus takutnya. Jadi kita tahan ya. Ini jangan kita tarik yang ini, tapi tarik yang harddisknya. Enggak digoyang-goyang sedikit. Ini bisa dipikirkan caranya gimana supaya lebih enak. Ini enggak ada cekaknya ya teman-teman, tinggal didorong, ditarik itu lepasan. Dia enggak pakai cekak dah. Oke, lepas. Ya, ini SSD yang kita upgrade. Bebas mau merek apapun, yang penting SSD SATA. Ini juga slot SSD ya. Ini SSD M.2 224 apa tuh, 242 atau apa gitu dah. Ini juga bisa kalau teman-teman itu. Ini yang posisi bawahnya, yang atasnya yang rata ya, yang rata. Yang bawahnya yang tidak rata. Oke, jadi gini ya.
Kalau teman-teman bingung bisa di komen ya teman-teman. Saya usahakan balas di komentar dan saya bantu jelaskan caranya kalau ada yang kebingungan. Oke, sekarang tinggal pasang satu baut yang tadi. Oke, rapikan kabelnya jika bisa jika diperlukan. Oke, sudah sip, tinggal pasang baterainya. Oke, pasang casing. Ini rapikan ya kalau berantakan, takutnya nanti casingnya tidak bisa dipasang. Oke, rapatkan dulu ya semuanya teman-teman. Casing rapat bertanda pemasangan cukup rapi kemungkinan. Oke, udah rapat semua. Lalu kita pasang bautnya. Ini cukup mudah teman-teman. Untuk upgrade SSD itu diwajibkan setelah upgrade SSD itu install Windows lagi, karena Windowsnya itu disimpan di dalam SSD atau hard disk ya teman-teman. Jadi misalnya dicabut gitu atau diganti, itu artinya SSD yang baru itu diinstal Windows lagi gitu. Biasanya SSD yang baru nggak ada Windowsnya, udah pasti nggak ada Windowsnya sih. Oke, kalau teman-teman di Shopee itu ada yang udah ada Windowsnya itu. Oke, jadi kalau beli SSD kosong diinstal lagi. Untuk video tutorial install Windows 10 atau 11 itu nanti di video berikutnya ya. Ini udah terpasang semua, sip. Kita coba hidupkan. Ini karena sudah ada Windows, jadi dia masuk Windows. Jadi kalau yang tidak masuk Windows jangan panik ya teman-teman, itu tinggal diinstal ulang aja. Teman-teman bisa bawa tempat servis buat minta install ulang Windows. Itu biayanya 50.000 biasanya kalau daerah saya. Atau install ulang sendiri, nanti video tutorialnya saya kasih lagi di video berikutnya ya. Oke, ini sudah terpasang SSD, sudah sip.